Oras madihita saluhuna Oras. masuk mahita tu acara pesta paduahon parningotan hasa saur ni di Purbadia. Tapuji Tuhata marede hita buku ede nomor 102 ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni di Perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sia Sion situan ni hadingganan marsinod dang debata, say narodo debata jaladang tagamon hohom ibana, ay songonod do didok Jehova, usehonok kuma aek tuak kana mauas, dohot tuak kasungin na mahiyang, usehonok kuma tututod diku tu pinoparmuna nuaeng jala pasu-pasuoku tu pinoparmusugot
Jehovah do debata jala ibana manudang hita. Tabbaton hamu maak kapilian pestai sahat ro diak kataduk nilanggatan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, kudok kami moliate tuho sian nasa rohanami. Ala di paujak ho huriam di tanoon, jal ala dohot hami di joho tu si. Saya suruh matot di perbadia tu rohanami, asa tunghu parhatopot hami ho hanguluan nami. Asa lohot tu hami ho marhite-hite haporsiaon nasitong, jala asa totong ho halasok kami pasangapon guarmu, na terpuji ro di saliling nililing na. Amen. Mari dehita bukwede 106 ayat sada dohot ayat 2. Tatangi homa patik ni debata ima sian konvensi HKBP bidusada betolu. Debata tod di perbadia. Debata tod di perbadia ima hapataran ni debata marhiti todina. Di bagasan hadirion hasitolu sadaun na mangula do debata tod di perbadia rap dohot debata ama nang debata anak. Sian saliling nililing na ro di saliling nililing na. Todi ni debatado na mga ramoti, manuturi, manurirangi sudi colma, dohot pahoton uhum hatigoran na adong di hasianganon. Iba na do napasahaton hata ng pangukapon na siyan debata tu akka panurirang. Todi perbadia do na manguduti ulaw ni Jesus Kristus di portibion. Lao madjo, papungupunguhon, pasadahon parsauran, manang okumene koinonia. Pahehe panidangion manang marturia, dohot pakobasion manang diakoni. Huhut pabadiahon huriai marhite barita nauli. Tod di perbadia do na mangajari portibion taringot tu dosa. Hatigoran dohot uhum. Ibana do na manahapon haluaon ni na porsiai. Mabain hamubaon ni roha. Patiurhon paibaruhon hadirion. Manogu-nogu tu hasitongan.
mangajari pasangapon debata uhud paradehon sijata pertedion di naporsiai marhite podaon taudol hoddo holasada do tod di nabadia ima tod di porbadiai ibana do mabahen perbue barita nauli nang pajongjong huriai di portibion mangula do tod di perbadia sian hadirionna soalani usaho ni colma ibana do haroroan ni na saulaun na balga manang haholongan na pasangapon debata situlahod do poda namadok dos do tod di perbadia dohot akka tod di na asing di portibion laus datula do nasa hataridaan ni na tod di todion manang peisian ulaun pajagahon manang usaha kesadaran colma manang natubu sosian panagamanna suang songoni nang poda na madok na soporlube marubat molodung ginohan nito di perbadia tatulad do nang parhataan sileban manang glosolalia na sonyatusan ni jolma nagabe bossir di hagauron di punguan niak kana porsea sude ulaun nabalga na sopasangapod debata daksiat to di perbadiai dang ulaun nabalga manang haholongon suhat-suhat ni haporsiaon alani situlahod doi ido sahatna atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi amen marede hita bukwede nomor 100 sia ayat sada dohot ayat 2 Tatopo ti madosatta martangi yang mahita. Ale debata nami na marasi roha jalan nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami rotu julom huhilalahami rikot do asini roham disalut hami halak pardosa. Alani ido ubain nahu paserepami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot tami tung najut-jut do hami manibil sian akka dalam munabadiai songon biru-biru nalilu. Sayu nakpabali hami siat jolom alani dosa nami aidang dihalomon roham hamatian niak kapardosa alai hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulo nami na sasaday anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham dihami marhite-hite paniddangion dohot hagugoon nitod di perbadia asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jaladaulat tami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tu sa asesan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni nahudul di siamun ni habangsa ni hatangamon di banua gijang. Di baheni tarbaheni bana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asadi tangyakon na sida. Hasangapom madi debata na di gijang. Amen. Mari dehita bukwede nomor 435 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangi homa tani debata turpo epistel di pesta paduahon parningotan ari hasasaur nitod di perbadiaon tersurat di 2 Korin 5 ayat 1 ayat 5 tajahama marsika sorin. Ayod do huboto hami dinatanggal bagas parlapelapian nami na siat tanoon adong madihami inganan na siat debata bagas na so pinauli ni tangan namia saliling-liling na di banua gijangi. Aida tung songon na marsay marahami terdapok di si tung marabit do. Alay napatahon hami tu si debatadoi dung jolo dilehot tu hami to di patu jolo nai ido sahat na mertua mana tu mangion hata ni debata jalan opiopsa. Amin. Mari dehita bukwede 492 ayat 1 dohot ayat 2.
Natidakko ma haporsiaw tay songon nahi natidakko ni dongatta sa porsiaw di sado portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabia siya todi perbadia adorak so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpazal duibana di hau pinorsilang na tua tubano toru dung ditanom na mula mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahud tu siamu ni debata Jahoba amanai parguguna suatu dosa ni disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di porbadia jala adok sada huria nabadia huria atau panyala Kristen akka nabadia dohot diasisani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigima kur sian punguan SPH.
Sunggul-sunggul marsogot patupota do partangyangan wik songon nasomal masuk pukul 10 sia wib. Marede mahita bukuede nomor 107 ayat sada dohot udutna laus tapasa mapiliata sada A dohot sada B. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata-hatani debata dihita di Pentakostae napa dua hon, imana tersurat di opat Musa biddu 27 ayat 10 walu tolhastu ayat 20 tolu. Opat Musa biddu 27 ayat 10 walu tolhastu ayat 20 tolu. Hujahau ma dihita tapayutiu matakas. Dungi romuse hatani Jahoba tu si Musa. Arahom ma bahe dongammu si Joshua anak ni Sinun. Sahalak nang marulitod tu bagasar rohana. Jala ape hom matangammu tu ibana. Dungi pajongjong maibana diadopan ni Malim Eleasar, dohot diadopan ni Sadok Kuriai, jalaleho pareta tuadopan ni mata nasidai, ikon lehonommu huhut sian sahalam tu ibana, asa Sadok hurian ni halak Israel tumangihon ibana. Dungi ikon jongjong ibana diadopan ni Malim Eleasar,
Asa ibana manupun Jakoba taringot tu ibana marhite-hite ni urim dia dopan ni Jakoba. Ikon marguru tu hatana nasidar ruar do masuk. Ibana tahe ro disude halak Israel rap dohot sadok kuriai. Dungi dibahen si Musa masongon natinonahon ni Jakoba tu ibana. Dia rahom masih Joshua. Jala di pajongjong ibana dia dopan ni Malim Eleazar, dohot dia dopan ni Sadok kuriai. Laos dia pehom matangan na tu ibana, jala ditonai ibana, hobar tu na pinabuan ni Jakoba marhite sian si Musa. Ido yang go saat ni turpuki. Selamat Pentakosta madihita amanginang. Mau lihat madihita nanaong merespon. Molo di minggu natuari hudok dia kena merespon na nigohi ni todi purbadia manang todi ni debata naso merespon dakuboto ti na todi na hodar dira jadi dang direspon didorai ya teh alai molo dihatai taringot tu Pentakoste macaya piddo hobar tu jamita ni natuari di ulau ni apostel bidudua ayat sada tolhas tu ayat 10 tolu. Los disido hataridaan ni todi porbadia na songgop tu akasisian ni Tuhan Yesus. Los disido hal na spektakuler dang natadok ido pe pangulon ni todi na masa di Bibelta alai iman na spektakuler na pinatuduhon bahwa Roh Allah itu atau Roh Kudus itu berkarya atas siapa saja termasuk di akka persekutuan na masa di akka sisianna di napai mai mahon dung ari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus mono sinatuari takas dohudok di jamitaku anggodang holan di padanai baru di patorang taringot tu toddi ni dewata totungai patorang di padan narobi atau perjanjian lama ima marhite ditiki masa panopaon takas do didok disi molo disada Musa bidusada ayat sada 1 ayat 2 dimula ni mulana ditopa de batama langit do tanoon dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas dungi mangariap-riap matod dini de bata di atas ni akaik los boy maboto otta ditiki dang adong dope bentuk ni portibion alai disi mangula todini debata las adong ma keteraturan jadi todini debata mabain keteraturan las disido muse marudut todini debata lau mangula isarana mai tu jamita di hari marsogut epistel tu si Joseph dot akka tokoh ni Bibel tanah asing tarlumubi mamasa mai diturpuk jamitatta di bagasan obason ima taringot tu pergantian kepemimpinan dari si Musa ke Joshua. Inilah nas yang menjadi khotbah kita saat ini. Adong pergantian di si next leader nina kepemimpinan berikut. Adong dona masa adorang sosahat nani hatahun di debata tu si Musa asa boy manian dia rahot dongan nasada ima si Joshua nanong maruli todi ibana los ibana mamanguduti taringo tu pangulaon ni si Musa di hati-hai aha mana masai molo tabuk ke Bibelta adorang soturpukon ayat 14 ada sanksi yang diberikan Tuhan kepada Musa meskipun dia yang memimpin bangsa Israel pada saat itu hingga sampai nantinya ke tanah Kanaan tetapi ternyata dia tidak sampai ke tanah Kanaan dan saat tiba na tutano na pinarbagaan ni dibata didok masang si i alaniaha alana nilau samuna hataku di halongonan zin uzu nama mikasi bada kuriai uju parbadia muna nianau maritesian aiki de dopan ni mata nasidai ima aik meriba mardonok kon kades di halongonan zin HP masama naso nihirim ni debata na so di perbadian nasida guarni debata marungutungut bangsa Israel do ibana marungutungut jadi dia mana yang sidohonota sanksi itu membuat dia hanya melihat dari jauh tanah Kanaan
dia nggak sampai ke tempat yang sudah dijanjikan oleh Tuhan kepada bangsa Israel. Jadi sianobdo idaot tamuse amanginang, kepemimpinan itu sangat perlu. Nggak semua kepemimpinan itu berjalan bisa kita katakan tidak ada tanpa kekurangan. Ada kelebihan, ada kekurangan. Lah so dia petadok akana isarana dengan pangulona molo tasulikiti saya dong doha kurangan isa sahala. Tidak ada yang tidak mempunyai kekurangan sehebat apapun dia. Neng dohono tadi si imana masa di si Musa ditiki manguluhon bangsa Israel di bana. Ditiki dong hasalaanna dapok nama jembarna. Dung dapok na jambarna ama didok Tuhan ni dung dilian sangsi dungi didok ma didok si Musa matu Jakoba muse. Dang nagabi isarana molo sudah ibana laho manguduti perdalanan tu Kanaan gabi adong negosiasi manang didok imana Tuhan buasa songon nasing buasa dang au na sahat tu tano Kanaan buasa ikon adong na manggati honau songoni maliling na au lamar muduhon bangso Israel buasa dang au sahat tu si inna on man lau paingoto na kasih bulu biasa na. Belum tentu orang yang membuka dia yang terus melanjutkan kepemimpinan itu. Jadi dia masih berengot tasian si Musa. Ternyata dia punya kelebihan yang luar biasa. Di dia mai Allah itu enggak pernah salah pilih. Allah itu selalu menguatkan setiap para hambanya. Termasuk masih Musaon. Geriada dohonon natu dibata. Tidak dengan negosiasi atau kampanye untuk melanjutkan siapa kira-kira yang melanjutkan alai dohononna ikon pabakiton ni Jakoba debatani akatoddi ni nasa daging nian sada halak na manguluhon huria ininna lapatan na ikon na digohitod di maninna sasitong nadang didok si Musa ngai boto Tuhan ni isi nang si piliton na. Jadi ternyata tugas itu ingin dilanjutkan kepada si Joshua. Si Joshua ini adalah abdi Musa, bukan yang tiba-tiba muncul dalam Alkitab, dia juga ikut dalam perjalanan itu. Alai dohonota tidak ada tentang Joshua ini dipilih harus yang betul-betul matang, dangadong. Nah ikon songonon prestasina dangadong. Memang dia pernah abdi Musa, tapi seutuhnya bukan karena dia pernah abdi Musa lantas dia dipilih Tuhan daun. Alaina dipilih di mata ibana alaniaha takas do dia ya 10 walunakin di nama muka turbuk tai ima sahalak naung marulitodi tu bagasar rohana jala apehom matangamu tu ibana nina ima parsurona tu si Musa hati hai. Alani ido amang inang kita pasti juga pernah jadi pemimpin. Atau kita katakan saja menjadi calon pemimpin. Atau kita sekarang sedang membekali pemimpin melalui anak-anak. Dang adong hala, apalagi halak bata, ya nakonna dihirimi bana gabi hatoban, dang adongi. Mulubui mana ketua, sian ketua. Kan ido pakiri modal. Molo tapal talului isarana halak bata na gabi pangurupi sa tabi, jarang doon. Mulubui raja di atas segala raja ini nado kan. Artinya bukan karena dia mau lebih tinggi dari orang lain, tapi memang orang Batak itu punya sekali karakter yang terus mau berjuang supaya dirinya itu benar-benar diandalkan di setiap di mana dia bekerja. Alani ahama musi tugas ni debatatu si Musa. Ditula ibana dun mangulahod daw. Nang peso ibana satu tano Kanaan. Dia tetap dengan energi yang benar-benar luar biasa dari Tuhan. Karena Tuhan itu sekali lagi tidak pernah salah pilih untuk setiap orang. Ya namanya juga semakin tua manginang. Usukum maju tua ka paralel dua tia manginang. Molongan yang pensiun paksa kamu doa yang hamu mesti menjabat. Na rohaku setabi na hisap do yete. Molonga sanga songoni. Ido kan ikon berganti dotong. Nang pe adong dope energi. Tapi ada kalanya untuk bergantilah untuk yang lebih muda lagi. Songoni do nang nanong dipilih aka pengurus di pungon-pungon korate. Dipilih pe misalnya nang pe tetap, nang pe mergati, lapatan na ada yang benar-benar regenerasi supaya apa? Kadang kita membutuhkan orang-orang muda untuk membuat suatu perubahan walaupun itu kecil tapi bermanfaat. Dang nahudo ala au horong na
Sian yang masih muda sebenarnya kalau dari kepemimpinan Amang Inang. Alai nang peboha di Bibilta, segudang doa tokoh di Bibilta, yang muda itu yang berkarya. Joshua itu masih muda. Dia dipakai Tuhan. Karena kelebihannya, oh bukan. Tapi karena Tuhan melihat tentang karakternya. Di patujolo doi nalaho mengolah taringo tu akka parbinotoan nang adong di dirina. Jadi ikon itu di patujolo. Amang Inang boleh menyekolahkan anak S1, S2, S3? Boleh. Alai nuai, apakah sekolah itu dimanfaatkan dengan baik? Molo somar Tuhan doi bana, molo somar bisu doi bana, molo somangula do todini doi bata di bana, dang tarulahon di banai. Akka parbinotoan nang adong di dirina. Songonido hudok na tuari. Amang Inang yang duduk di sini, apalagi kalau minggu sore dan Ipsos itu Amang Inang banyak orang muda. Saya katakan molo padita Tuhan itu dibain agak gijangon altaron. Jadi di ide dotongi sina makatatai, isena marhempon, ibu tu dotongi. Alai kan dang mungkin dohonon nanang pehuta dah musel seda, dang mungkin dohono kusen gijangon. Inang punguanon, unang jomar hape ho, dang mungkin dohonokku. Ido kan, nang peso hui dari sarana isena makatatai, dang mungkin dohonokku di son. Alai to dini dewa tama nama boto, aha pangulaut tadi hudulat tabi. Ido nuai. Tuhan melihat hati seperti Allah yang akan memilih next leader untuk pengganti dari si Musa ini, yaitu si Joshua yang dipilih Tuhan. Adong maparsuruan na diulahon ima anon dung makatai hotu si Joshua araho may bana jongjong dia dopan ni Malim Eleazar dohot di sandok huriainin na. Ini tanda bahwa ini adalah simbol legitimasi di panguluhonon ni si Joshua pabuana pinili indi batado ibana, baru dia akan disuruh berdiri dan diperhitungkan tentang sesuai dengan uhum ni urim ninna. Uhum ni urimon adalah sada ula-ula na dipakai ni malimbolon laho dipakai songon petunjuk tu hatani di bata. Jadi betul-betul memakai petunjuk. Siapa yang mau jadi pemimpin dia harus pakai petunjuk. Dang boy si lomo-lomo. Dang boy alana audo noliling di huriao. Dang boy songoni. Iko boy do tong ibana memang betul-betul legowo inna. Harus betul-betul fleksibel. Dang boy holan parbino tuan na dipakai. Sarupa doi song kami padita molo pida-pida. Datung sarupa ditiki hami di meda do di son. Dang mungkin sarupa. Iko berengo dotong cara berpakaian pedang sarupa. Tiki iba mangkubasi di lagu boti. Di si akka pareri kamis mar kebaya dope ya. Inang. Mar kebaya bajima mana mar madar dang mungkin wiuton pinomat mirip kan idon waing. Ala mangyuton umur niba. Dang mungkin iba mangyuton sampai betul-betul 100% daun. Ikon yuton dotong umur niba dang sarupa sarobang. Cuma jangan sampai gabe tihas mabay roa dia kapangulon niba ido rikot nato dini di mata na mengajar-ajari bohado cara nato dini di mata mengajar-ajari kita jelas ya dia do taboto to dini di mata na mangula di dirita sasitong na tangi yang do dalanna martangi yang iba tu Tuhan asa todima na marsuru law mangulaon manang aha molo hudok na tuari muse akana maragid dape molo mamake hatawon na perjamita pena jongjong di sonati ina padita Bible Pro Diakones manang isi pidison panggulan nagok tiki sarana si tua marjamita dia langgatanon mono dipake holan hatawon na saya dong do dalani di bata laho pai ngoton saya dong do dalani di bata alai molo isarana di pahibul rohana mangido marguru tutod di ma pakko basiokku totu lak marsahi peibana borhak sia jauh di lehon Tuhanido hai pason. Mungkin kita bisa bertanya sekali-sekali kepada para sintua kita ya, Amang Inang, belum tentu mereka itu yang berdiri di sini atau kami di sini dalam keadaan sehat 100%. Aduh, nur sampai migren ni madang boy modum, alai ko bertugas. Diulahon. Alaina boy dohonon gabi halo nga bolod doy di hami akka pangula nang hitape ditiki mangula di parkare juata mangido may batu Tuhan urupi maaw dang tolap pulau jongjong di joloon alanya ala hurang hipas pamatakko
Nuaing Tuhan sa guru di homa. Say masahat tulaw ni boy do dang marsay tiba. Boy do di bagasan hay pason lapatan na malumiba. Marguru tu iba doy daw. Alay Tuhanido napatauhon law mangulahon genup akasi ulahonon. Molo marsay ta kaya nakon muna dang rap do tamu. Bacara muna totu marhite tangiang toddima na manggonggom daging ng toddina asa dingo pasato dirina tuadupan ni debata. Si Joshua pe dipilih debata na ikondo jumolo pabuahon kepemimpinan sejati adalah ketika seseorang dipenuhi oleh roh Tuhan. Kepemimpinan sejati ketika hatinya itu dipenuhi pimpinan dari roh Allah. Hita manuaing marguru tu toddi do pangulaut tasiganupari toddini debata totu manang toddini sibolis hita do nama boto hola roh hita tupuhuan hola nama bain gaur sarana toddini debata doi totu daong roh hita tupungan mabain dame toddini debata do mangula disi totu toddini debata do na mangula disi gabe sonang maroha ala sagurito dido pangulaw na Joshua juga. Kalau kita misalnya masih sempat ketemu contohnya diperbolehkan oleh Tuhan molo tasukun di bana mohaduhu gabi pemimpin ho HP posodo peho molo sinuk kusongoni alusna totu dohono ni bana do marguru tutod di duau molo mangasah diriku dang talup au laho manguluhon bangsa Israel nataboto bangsa yang tegar tengkuk si jogal rukungin na macay maul diuluhon apalagi may sarana disuruh manguluhon alak bata ate amanginang wahado manguluhon alak bata macay mura maul doron dohonon alaniaha ya kita do maboto ala kita alak bata maka apa yang harus kita lakukan semuanya hanya karena roh Allah yang menuntun kehidupan kita digonggom to dini di bata mahita mangulaw na kaulauta asa marhite akka nanong tajalo pasu-pasu ni debata to dini debata mapaingoto kita laho makkamulatehon amin martangya kita mauliate rohanami dihu ali debata pardingkan basa na husobahami marite anakmu Kristus Yesus si paluahami mauliate Tuhan dileoko hami partikian nauli boy pajupang di parsauran Pentakoste na paduahon mardingot hami Tuhan dihasa saur ni toddi porbadia ali debata sayang gia ma hami pesongon si Joshua nong marulit toddi lau manguluhon akayanakon dia kanatoras nong marulit toddi akan naposo bulung na laho gabe uluan di manang dia pe ulaon na dumenggan na pinasahatmu ali debata amanami uingot tami do akadongan namin na subuhi marsaur do tami ala ni parsaiton na homa Tuhan na mangalon hamamalum tu inang ernenggolan boru marbun Jonathan pandapotan manurung amang hutagalung boru lubis inang nyonya beda manik boru sianipar inang tobing boru si manjuntak Afriando manalu Mikael patardo eksaudi manihuruk maradu sude Tuhan akan namarsai menahun nadong di rumah sakit manang di bagas nasidabe nang di pardalanan ho Tuhan namang gonggom to dinasida jala papos rohan nasida Tuhan hodo pangalu-aluan manang boha pelu jani nasida lau marubat pakirimuni nasida di parar hodo Tuhan ali di bata manamin nang hami namarpungu di son pasido do hami Tuhan manangyakon keluarga namar habok ni roha di parmoding ni opung putri boru si barani sayang gia ma Tuhan tarapul keluarga binain ni akaharoro ni akana masih haholongan jalahami pe manangyakon nasida asa dileoko apul-apul na sumurung jala di pargogoyo dileoko hasadaon tuak kapinoparna lau pataruhon inang nahu haholongi hami i tuinganan paradianan parsatokinan diari nong binuhul ni keluarga om matangiang nami Tuhan mau liate di hatam nong tolhas marhite anakmu Kristus Yesus martangya kami Tuho amin maridihita utapasa mapeliata tujuno
tatangnya koma peliata. Ali di bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni salut sileo na dinggan dot na sa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masian na nilihomi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu para siya kami pelianon. Pati bulhon harajamu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni si leho-leho mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajawmu, say South Molomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadari no hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim.